Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. I can fly. Non nangkeleji Phaikuni achiklo niphai 16 lapen 17 arni Karbi Anglong along Karbi Anglong Day katalon pon padoponji. Lasi labangso katalon aputhak HPCF chairman Laishan Engleng ahin pen ta kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta labangso katalon along kachetongdun theklapji aphan kachopha padopon. Lapen ke Karbi Anglong nominated MAC akehai kaningje pon ateng ke kedamtang 1951 aningkan Phaikuni achiklo niphai 17 arni karhitang Ru Semson Sing Ingti lapen ari sangho atum Karbi Anglong arat apharman district evan pilo. District longlok aphi District Council kimrang phitlo. Lasonsi Karbi Anglong arat aphan pini arni an ningkan 71 arta nangcharilo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen ajok ning arong pen Karbi Anglong Day katalon pon padoji. Bangso katalon along Karbi pen chenglok kaprek kaprek akhei aphan ta traditional camp pen danglok ason ason chepate avarsai piponji. Lotun aningve penang an alohi sarpo lapen alohi sarpi atum nangchetongdunji. Labangso katalon along nangkachetongdunji alohi sarpo lapen alohi sarpi atum lake India angkang along nongnam chethangklong lapen manpeng kedo Best Bollywood Playback Female Singer Sunidhi Chauhan lapen ke non het jong nongnam chethangklong Arunachal Best Singer Ritu Riba. Lapen ke India angkang along nongnam chethangklong manpeng kedo lapen Bollywood dunkan arjan mate Bollywood lam arjan along chiparjandun theknei abangphu akehai Shakti Kapoor. Alanglitum sitame labangso katalon along nangchetongdunji pusi pachinipon. Labangso katalon along nangkachetongdunji aphan akehai Shakti Kapoor kopisi kaningje pon-ik ma ilitum lang pon-ik sinang. Hello. Kardom to my lovely people of Karbi Anglong. I'm Shakti Kapoor, आपका Shakti Kapoor. I am coming for Karbi Anglong Day celebration with all of you together on the 17th of November. It'll be fun, मज़ा आएगा. हाँ, and I want to thank the Honorable Chief Executive Member, Dr. Tuliram ji, for inviting me for such an vibrant, colorful culture. And the people of Karbi Anglong will have fun, will witness such a colorful event. We'll all have fun. It'll be a lovely day. Au. Lapen ke ladak Karbi Anglong along nongnam chethangnainai alunsepo alunsepi lapen Karbi lunkan arjan mate lam arjan along chiparjandun thek abangphu abangphi atum sitame nangchetongdunji. Lasi ilitum kadokave ili Karbi alongri along katalon pon along kadokave ta cherap chetodun nang. Nanglitum kadokave aphan ta choningrilo, neli labangso video kabanda pon jongsi kechokche do pulote nanglitum comment section along pachini pon-ik tha lapen diya pon-ik tha. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak video kelang ponlongverji aphan nelitum a-channel aphan kanghon pen subscribe ponpo pusi ning chethelo. Tangte pini a-video ke pu-an-ik avelo. Kardom.